Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar báiyain, ar añárar fordanocin maa boinain ól. Októre de asé Allar rozamondi mazé haçibólla onorar hañsé ekkán nosíha loiyaré samne ailam. E nosíha yián nize yó fúniba, ar zonoré fúnaiba. Kiyólla, añárar ham beggún ebadotor mazé goré fán, beggún Allaré razi gorí faribán, beggún jonnotot góli faribán, guná maf gorí faribán. Házar házar sodokar suwab loibólla buliyaré, e duniya yiánottún aró behétor ham bonibólla buliyaré, Allah tabaraka wa taalar hañsé añárar zikir azkar óibolla buliyaré, Allah tabaraka wa taalaye añárar guná beggún maf gorí dibolla, Allah tabaraka wa taalaye duniyat tákte ahérator mazé añáráre boro boro azab dibolla buliyaré. Aññí yó goijjúm, ar zonor hañsé foóñsaiyum. Aññí gorí de inor suwab Allaye añáre dibo, ar zonor hañsé foóñsaiyí de, éttu yó gona sára suwab dibo Allah tabaraka wa taalaye. Bicí maincé Kuran fori no zane. Kuran forar mazé hodún ajar asé, hodún suwab asé. Lekin fori no zani buli boi tákiyum né? Boi no tákiyum. Hodún endilla sáhal, asan asan ciz ókkol dahái dim de. Aññí edde one hín goríyaré, raite dine Kuran foredde, sodka goredde, hítarattún aró bicí dhoóñr ajar loiyaré Allar hañsé foóñsiyum bi iznillah tabaraka wa taala. Iín ki hoilé Allar zikir. Allah tabaraka wa taala hoiyé de Allar zikir goríbolla. Allaye hoiyé de Allar zikir goríbolla. "Fazkuruni azkurkum." Tuáñra aññí Allar zikir goró, aññí Allar yad goró. Allaye hoiyé de tosbih wagaira iín goró. Hoó de tuáñrar zikir aññí gorí. Allah, Allah. Kifaya. Zodi zikiror mazé Allaye añárar zikir goredde óile, añára Allar zikir goredde óile, Allar sana háni goredde óile, Allaye añárar zikir goredde óile, kifaya, alhamdulillah, corof. Lekin fúni só na, Allaye Kuran mazé Suratul Ahzab mazé, "والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما." Ayat iyór mazé híyal goró. Ze maincé morot fuain, maiyafuain zine bicí bicí Allar zikir goré, kasiran, bicí bicí Allar zikir goré, Allah tabaraka wa taalaye hítaralla buliyaré ki goijjé, tarár gunáre maf gorí di félaibo hoiyé Allaye. Hon hon guná maf goríbo, hodún guná maf goríbo, zodi cirik no dóre, beggún maf gorí dibo, incállah. Yar baade, "وأعد لهم أجرا عظيما." Allah tabaraka wa taalaye, "أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما." Allaye hítaralla buliyaré guná yó maf gorér, ar bicí dhoóñr ajar raikké Allaye. Hodún hottór Allaye no hoó. Allar hañsé asé. Allah tabaraka wa taalar hañsé ajar asé, bicí boro. Zedún loi añára jonnotot góli fari, zedún loi añára kúci ói, hédun dibo Allah tabaraka wa taala. Yar baade tosbih gorónor zoriya maincór guná zendilla híñça gasór, mora gasór fata dóri zagói, héndilla dóri zagói. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "إن سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر تنفض الخطايا كما تنفض الشجرة ورقها." E subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, enor zoriya maincór guná hoó de endilla dóri zagói de, zendilla uggwá gasór fata de asé, endilla lalliye híñça gas, mora gas, fata dóri zagói, endilla dóri zagói, alhamdulillah, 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 Allah añára onar beggún toufik dór. E duniya yián, fura duniya yián, zedún nemot asé, iín beggúnottu behétor, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Añárattú iín hone yad goitté cómot lagibó né? No lagibó, Allah, beggúne zani añára. Bos ekkán yad gorá zai foredde. Allaye hoiyé mumin bondare yad gorá dile, ítara hín bála ham gorát táke. "وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين." Tóile Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, Muslimor maze asé hadis, "لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس." Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, iín hoó de, e fura duniya yián, e duniyar mazé zedún asé, beggún sodaka goille zedún suwab, edún suwab bóla hoó. Subhanallah, alhamdulillah. Yar baade, ó báiyain, e subhanallah sodaka, walhamdulillah sodaka, la ilaha illallah sodaka, Allahu akbar sodaka, iín beggún sodaka. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de, "أوليس الله قد جعل الله لكم ما تصدقون به؟" Allaye tuáñrare sodka goríbolla ciz ókkol diyé de no ni, sodka suwab loibolla ki diyé? Hoó de, "إن بكل تسبيحة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة." Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, iín beggún sodaka. Ó báiyain, zodi añára subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, raite neri cómot fori de óile, cúndor gorí aramor sáte uçí farim. Añárar gamot kuwot dibo, bol dibo, cókti dibo, añárar malor maze borkot dibo, añárar fuain céndore sóiyi gorí dibo Allah tabaraka wa taala. Aisha, Fatima radiyallahu anha, Allar nobittú uggwá hádema maigge de, Allar nobi ki cíkai diye hoór na? Duwaiba cíkai diye, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Dukkóre dukkót dile no laibo. Ocántire cántire bodoli diba laibo. Gar maze kuwot, cókti foida gorí dibo. Biyaram gom gorí dibo. Allar nobi añáre hána cíkai diye. Yar baade hasanat, ó Allah. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de, "إن الله تبارك وتعالى اصطفى من الكلام أربعا." Allah tabaraka wa taala basi basi bóle sairgwá kalima Baiccá Allar kalima far. Sairgúa baiccá, baiccá kalima. Ziín hoilé Allah razi ó. Ziín hoilé sóde. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Allar nobi hoódde, فمن قال سبحان الله كتبت له 20 حسنة وحطت عنه 20 سيئة. Subhanallah hoilé 20 sóab, ar 20 guná maf goríbo. Héndilla Allahu Akbar mazé, héndilla la ilaha illallah mazé. Hé? Walhamdulillahi rabbil alamin. Ó báiyain, añára ki sai dé ki? Añára ki gorír? Okto hoçé háçair, cómoi hoçé háçair? Añára sóbtin haré di félair? Añára har guná fiçor uore loi hoibar né? Bout manúic ókkol endilla de nize guná sóab no goré, ar zonor guná ókkol fiçor mazé lor. Ki gorér? Gibot gorér, aib tuar, aib nocor gorér, aib banar. E zomana aib banai fariya. Iín loiyaré, internet loiyaré, WhatsApp loiyaré, iín loi program ókkole aib ókkol banai, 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 banai héçe. Manúic ókkolor cókor hoto dilla gorí, maiyafuaindor surani hodún aib ókkol banai, banai dine, manúic ókkol héndilla hodún asé. Kiyá? فمنهم سعيد ومنهم شقي. Hodún jahannamot zaibolla manúic duniyait mazé toiyari gorédde asé. Subhanallah. Héndilla Allah ye añáráre ziyán jonnot dibo, jonnot raikké, yían jonnot báiyain bagi zaliyaré bor uthai jomala no, zar zar jonnot tattú bana hoibo. Ki loi banaiyum? Ki loi banaiyum añára? Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis córif mazé hoiyé de, إن في الجنة قيعانا فأكثروا من غرسها. Hoóde jonnot hodún háli. Tuáñra hoóde ínoré ki goró? Lago. قالوا يا رسول الله وما غرسها؟ Ya Rosulullah, añára keéngorí lagaiyum? قال سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. Ó tuáñra Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar hoilé tuáñra jonnot boni zaibo goi. Alhamdulillah. Yar bade Allar nobi ar uggwá hádis mazé hoóde, ألا أدلك على غراس هو خير من هذا؟ تقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يغرس لك بكل كلمة منها شجرة في الجنة. Jonnotor mazé Allah tabaraka wa taala ye Subhanallah loiyaré, Allah loiyaré gas lagai dibo. Hé? Fottí kalimar mazé Allah ye Allah buli gas lagai dibo. Jonnotor mazé Allah buli bagiza banai dibo. Subhanallah. Ó báiyain, ki hoçé asó? Añára hoçé? Añára hon gofolotir mazé fori táki? Kéyal goijjó. Maincóre bálai foóñsaibolla kucíc goró. Nize yó bálai colibolla kucíc goró. Allar zikir zubanottú eri no diyó. Yar bade zodi añára Allar zikir gorí de óile, Allah tabaraka wa taala añárar zikir goríbo, Allah hoóde, "فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون." Añí Allar zikir goró, añí Allar yad goró, añí Allar loi kufuri no goijjó. Zodi añí Allar zodi tuáñra yad goró de óile, Allah ye añárar yad goríbo. Ó báiyain, zodi Allah ye añárar yad goillé, añára ocántit foriyum né, añára jahannamot zaiyum né, añárar fuain háraf óibo né, añárattú mal doulotor sinta óibo né, añárattú biyaramor sinta óibo né, kessú no óibo, beggún zaibo goi. Yá to añárar háyatore añára Allalla buli ere gorí no di, duniyailla gorí di, añára okto háraidde hoçé, boiyídde hoçé, har gibot gorír, har hotá hoór, Allah ye goitté hoiyé ki? Hétolla báiyain, e hotá de iín añí onoráre hoilam, hotá iín onorá, onorár odom no rakíba, onorá ar zonor hañsé foóñsai diba. Allah tabaraka wa taala ye añáre onorá beggúnore hámica e Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, iín hoibolla buli toufik douk. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah hoibolla toufik douk. La hawla wala quwwata illa billah hoibolla toufik douk. Zubanor maze hámica zikir rakíbolla, dua rakíbolla, zubanore Allar zikir loi pak saf rakíbolla Allah toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.